Peter Vez, j'ai gré de précision Peter Vez, alors Nanaten Micher, et j'ai gré tout d'arpezazo et Nanaten Blake, Maat, Sauznik, Spagnolé, Calamoné, les Vezo Kentediou, Var Michel. Skrivit et tous pes veigret gagnon studiet strangollet. Nemeken pastezerez à boulangerie, ces oivé bezo imprimerie graphisme, métallerie. Grenon de Sorsko Gino, à Gazo Olex, bezo sur prépa, alors prépa intégré, à Goudet Tribo Gino. C'est derrière Petraio en Gilour, et Michel. Gwelet ran me merc'hed yo wank a potred yo wank betek fin ar skolaj avait des sachets gant peptra. E gwerionne hin curius tre a digor kenan. A gwarler, ze perrag e chan e chantreo an ebet blaouejo o tourn. Bon, un drabenag a zo. A zo diavez d'ar skol meuzon, puis gweroc'he war an da chenze ar skol a zo kentor nep tu war an ancha a fait gour ar vugole. An eus ar peurest a deus santa dur ar bed. Ar mecherioù dorn, ar mecherioù skiantel, hag ar sport kentor vid ar botret, hag a pez a denfe deus ar yezou, ar lenegez, ar vugole, Robert Wardro ar egoz, ar jikourioù kentor vid ar mec'het. Bon, daoust ma hirie an de chom flems kedenus la radze. Rak gwire digor an or, me etre kaout de nor digor ak ad ur berntut o tont banti, e bon, an dal razo oc'her oas an douarez tour mon eus da gas e vid ar blaouejo da zont. Ar poutrid zo entam welet evel ar poutrid zo krin a war ober gweler a tout hag force petra ar merc'het a wel ar c'hell ober ive. Ar merc'het ne gredon ket ober micherioù zo gant pouez ar gevredigez. Hag pe modal ne deus gant pouez o geren marteze. Good morning. How are you today? Ready for Pirates World? Yes. Let's go. Ar fianz da gemer ar goz, ar fianz da reiezon, a zo un dra, a grog ar merc'het da gol, a dal zo ken kreiz ar pemvet klas, a padal e penkentor ar pemvet klas, e vez an dut o sevel an dorn a bep tu. A e trede e chamo ar botret. Daoust hag e teu deus an douare m'ave kinniget a labourio er skol, pe daoust hag e dija zanket e ne ar fet in merc'het hag e vo reddet diwall deus a pez a laron. Un dra ar c'hoarve oc'he, un tammig abretor vid a pez vid an ancha. A zo vitome ar c'hoarve kentor da vare a lise e chom a za uvreo ma tez e merc'het zo. En ur mod e kelener ar vue dare o ton war omler dre ar skouer ar roerde hag en despet dim on eus merc'het maru ma doa troas micherioù en gounel kenan. Eus muioc'h a potr a labour tout ar pez a zo teknikel pe traoumose hag war ar merc'het e kentor gant medicine pe traoumose. Kriterio a zo a chanj evit ar merc'het kant war ar botred evit bez a kemeret war ze labour. Par vugel a zo klan da skouer, chom barger. War ar vue pemde, peseurt skouer o deus c'hoaz. Peseurt micherioù a ne an dut tro drode, pi oe an dut, digare vid ar botret, me pi oa far d'ar bouet barger, pas vid ar pred dreist ordinal da nedelek, pe pa ve pedet tut, me war ar pemde. Pi oa ve an i a respon d'ur bugel paneem chikour. Pi oa ya war ar prim da rent a zervich.
l'armeur pod. Mateze he chom gourel, en douare da gelen ar squerioù a roed a reio wank, deus ar mod d'ober. Neuze... Perdenez, potret, yundrezen, ur potras de msonj, me strai, an Philippe Dupuis, ur podia. Ah, Angela, ben a fi. Tu vas, et c'est tu m'arrêtes. Comment? Allons. Din me, et ar ski an chou vraiment an difor brassan. Ar mechet zo dedenet, a betek fin ar skolaj e veigne barek e ski an chou. O disorc'hou a zo ken mat a rew ar botret. Perag ne gendal c'houn ke war l'air. Evit ma gretfe ar mechet mont war an dan vejouze, ma teze eus un douare gregel da zarem preji an dan vejouze. On ijinourez eus tost beret ebet, sur a war peger neus ket re a model da er un show quoi, enfin Marie Curie, enfin bez un nebeud mais ni ket on avait très quoi. Ne greder ket disparti en dutken, mais a wechou, bichema d'ar mechet, bewan prantajou un chat, gant mechet, gant micherio un tomik divoutin vid ar mechet, n'ave ken evit merzout, mais ya, tuzo. A ken gwiral de stu ar botret, potret an mieges, neus ket kalzane, a kouskoude, ober treo douz gant ar vugol eo pe gant ar egoz, e ar micherioze emzo potredie, neuze difora, enfin pe dispartian da otrea an an difor war l'air. Enfin, zo eus mais ken drec'h adon e zeuzem d'oberze.